Baramungna Badumaidan. Ini bumungke Surindra. Tini nang ora tahu nih bagi pemani. Aku kau marum baglai hin thaita. Apa bag saya demam? Nong badal ko tabu to. Abad nong badal hin tamu kisan. Ngorok sinna o ngorok kupro. Pati. Aro Oh. Kibra masa kayo. amake Maharaja ni bodol rok phaiye bak phaimani na ingke nang bahai ma tongkhani ni o mairung magna rok saban rok mane ya te tam na ju kaham himma hita nang omni sikang bo mahai rok khlai chai tongja samung rok bo mahai khlai chai tong samuro oh khetor khayo hukia khetong ani huk khaja ini ration card APL la BPL onto doi ni nawa kharo busuk tong oh 7 jona ingke nang o lockdown nang mani virus mani no nang khobor da mangkha nang nok rok bo mahai ke katika ate ke no kate tumai kheta hati rok thangai da man oh somai somai ang pat thang khayo badar tini bu thang khai ke agini hai ke hati rok mag chang khai chang rok khalai da man te ta mo phungo dagi thang khai pat khai ta halo da pai ga rok hi ka bayo an bung ge jasmine te man par bung ta pati man tini oro tam ni bagai phaimani mana ro tabu gi lockdown ni bagai kari ro ma mai bang na phaiman ta sabo khasai de ma able saime ya ini na kene ni nago khoro su tong chin no go 6 jana tong 7 jana tong kene ni ration card APL da BPL APL ke bo mai khlayo lockdown ni jara ono rokati khano rogo
masa mana ya oba makan ya macam ya ama hajar lada lagi am hanyang kata badar ko thang maya ri rok pai maya am hanja Oke, lockdown ini sekarang gua mah kayak aja wajah itu aja mana ya mane sungai to ko tang khaya hanya no ko kita mija aji wo sao ta ini omai rong final rong kai Maharaja ni bodol kai sangwadik ni ke kawan di beke nokok thumnai rok borok motha kai ni wansuk lai mane bising te khai omai rong baca kata Nashigi mokol yo yale one two three Pamana Tripura Indigenous People's Press Association ngangke sang tini phale kya hi bobograni bo kaisa tongo non political organization Tripura Motha ngke sang special sang proyang sangwadik group ngete ngke pranaya non political group sang sini bororok ni para jara lockdown ni bagai nyai jara praya soba sunang chang ngke sang borong soba sunan bagai sing phale kya ngke sang ma ge sang te phale nyai iya bahai Kini halseni bubagra Maharaja Produt Kishurno Hambairana ni musungo tamni bagi hingangke Tripura Mothani bakakti sing nubiman kha phatara tongnai rok Tripura haseni jungzalo kajak nukungno simiya phataro bo kabang masubacho haseni bubagra Maharaja Produt Kishur khai tongmani bagi tai phatarni logi logi jing nubiman kha lockdown ni salni simino Tripura Motha tai Maharaja no hamjaknai joto Tripura sarok thanchake kami burum burum thangai Obo haike kriya jeng gorib ungiya bucuba laimani ya jeng jalo kajak lockdown ni bagai abo hai nukung rokno jeshek manchak Maharaja Produt Kishur bini bodol Tripura Mothani bakakti tai jeng tini obo haike no narogdono saimano haseni kaisa susuruk Motha joto Tripura sa kogrok channel lo Bangla channel lo eba English channel lo samung khaine ro kaisa Motha tong abo hangge Tipa Tripura Motha tei Tripura Motha tini thamchake ongkholaika haseni jungzalo kajak lukurokno subasuk khainani bagai bosrangni jorabo singobo haikeno dalbida lamsayo thangai subasuk khlainai eba phatar haseo tongnai rokno jesuk manchak jeng o kaini Motha non political organization ni bakhaktei o kaini no non political awan bagai jeng kono political bakhak sikang yawi o non political kaini Motha bai singobo haike lua dijakhatini Balai-balai ke hambai maro am sani borok champa hawar baki moidan oro dishik manchak o kaini Mothani bikakti maidung tei sapan rok yafarjaka bosrangni jorabo chini obo hai subasuk khlaimung choyabunya tongnai hambai Engkai jeng to emne Tripura Mothani ebong chini chairman engkai Maharaja Produt Kishur chini Tripura Mothani chairman jeng to non political group Engkai borok tabuk sung bai join khaika je chini Tripura wa kok pirnai bororok nibo kaisa Motha angka ei Motha rok bai jung juk khlaino tini o bati moidan parawo belai belai haksa labo kintu hasik tolani para obo tabuk kisah unnoti angka ang যখন 84 83 rogo haipuru oro amtike lama tamakri Sabo lamang ka borobok motamuti kicha nokuk punai toka asamoi to nokuk rokure ke jeng chini Tripura Motha Maharaj ni guru bungoi jeng tini oro 40-45 jona no jaman mani sebri seba ba senei haike jaman mani jeng tini borok jana chini guru blok bai pal miliwei jeng borok no ri kalangkha abo jeng sarkar boya jeng ekmatro Maharaj ni uddugo jeng phai tini norono elakani borono kicha subai di mani bai norok jodi jungna hambai yafar ka angkai chini kok pirnai rok dagi bai jeng bukhawo hamjagnai e elakani bororok ja marmani jeng kalangkha asungno joton thaniang hambai yafar ka Nashigi mokol yo yale one two three yale see
bai ohani kathma shinairo bufuru ajai sina bufuru ajai sina लेके चलो सोच नहीं अभी शुरुआत करो होगा कल सही देख भाई एक फाइट एक राय दूंगा चल वही पल में ही जिले कल नहीं सपने पुकारे चल वही एक नई रोशनी से रूबरू होना है आंखों में जो सपने हैं उसको पूरा करना है शुरुआत यहाँ से हो तो मंजिलें ना दूर है यहाँ पे दिन बिताना मानो बेस्ट डेज कहलाता है एक फाइट हमारा आशिया है एक फाइट होके हम नाज़ है एक फाइट हमारा आशिया है एक फाइट होके हम नाज़ है ICFA University, Tripura.